Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Epicon TV. Pada kesempatan ini saya coba membahas resep tentang bagaimana mengobati penyakit batuk. Ya. Batuk ini ada dua macam, ada batuk kering dan batuk berdahak. Ya. Tapi pada kesempatan ini saya cuma bisa menyampaikan bagaimana mengobati obat batuk atau batuk yang membandel. Ya, ada mungkin saudara merasa menderita atau pernah menderita batuk yang tidak kunjung sembuh, yang sudah pernah berobat kemana-mana baik dengan resep dokter. Insya Allah dengan resep yang saya sampaikan ini bisa sembuh, karena saya juga telah berusaha mengobati dengan ramuan ini. Alhamdulillah mujarab. Bahan-bahannya seperti yang saya berikut ini. Bahan-bahannya adalah satu buah jeruk nipis yang sudah masak atau yang sudah berair ya, kita pilih yang besarnya. Terus ini sedikit kapur sirih ya, kapur sirih yang telah diberi sedikit air ya. Yang ketiga satu buah lidi ya. Nah, caranya jeruk ini kita potong ya, kita belah ya. Ini banyak airnya saudara. Nah, ini jeruk ini banyak mengandung air atau asam ya. Jeruk nipis ini kita buang tampangnya atau bijinya ya. Terus kita tusuk dengan lidi ya, yang sudah diruncingkan ya, ini oke. Terus kita coba ambil sedikit jeruk kapur sirih ya, terus kita usapkan ke jeruk ini seperti ini, kita usapkan rata sampai semuanya ditutupi atau permukaan jeruk nipis ini ditutupi oleh jeruk nipis ini ya. Oke, tipis saja, nggak usah tebal-tebal ya. Ya, setelah kita barukan dengan kapur sirih ini, terus kita panaskan ya, kita bakar ya di atas kompor ya. Ya, ini kita panaskan ya, ya, sampai hangus, yang penting udah kering. Ya, ini kira-kira 2 menit ya, dengan api kompor yang kecil aja. Nah, kira-kira udah kering ini, atau sudah kering kapur sirihnya. Rasa ini udah kering ya. Oke ya, udah kering ya, ini udah kering saudara ya, udah kering, udah bisa kita laci ya. Terus kita remas ya, kita remas dengan mulut terbuka ya, kita masukkan ke mulut kita remas isinya semua ya, seperti ini ya. Nah, mudah saya nggak batuk, minum saya obat ya. Nah, sampai habis ya, sampai habis airnya. Nah, sudah usahakan jangan diminum dulu air. Nah, ya, yang minum air putih dulu, biar kira 5 menit baru kita minum air ya. Dan ini lakukan berulang kali atau 3 kali sehari kalau belum sembuh ya. Biasanya ini kalau diobat sekali 2 kali itu udah nampak hasilnya. Dan batuk berdahak atau batuk yang membandel insya Allah akan sembuh sendirinya berkat ramuan yang saya berikan ini. Jeruk nipis dengan kapur sirih yang luar biasa, karena kapur sirih ini mengandung zat
antibiotik atau pembasmi kuman ya, kuman yang ada di tenggorokan kita. Tenggorokan kita kan biasanya gatal ya, gatal. Dengan kapur sirih ini akan mudah larut atau mati kuman-kuman yang ada di tenggorokan kita itu. Sedangkan yang blender itu adalah hasil dari kuman ya, makanya gatal dan blender ya. Dan ini diperas ya, diperas jeruk ini sampai habis ya. Dan ini kan masih ada tinggal satu lagi, bisa 2 kali pakai ya. Nah, usahakan minumnya mau tidur dan bangun pagi ya. Nah, mudah-mudahan tidur Anda nyenyak, tidak diganggu oleh batuk lagi. Nah, dengan resep ini insya Allah Anda akan merasakan reaksinya setelah minum ini. Demikian video ini saya sampaikan kepada saudara, dan untuk kesempatan ini jangan lupa Anda menekan tanda subscribe, tanda lonceng ya, karena kalau tidak ditekan tanda loncengnya, nanti apabila saya memberikan video-video terbaru tidak masuk notifikasi ke Anda, dan juga untuk berkembangnya channel ini. Demikian saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.